Bueno, les voy a mostrar acá algunas cositas simples. Por ejemplo, ustedes tienen un programa en automático. Ven, programa, este programa, ponen ejecutar C, ve, torre con una herramienta, ejecutar C, lo ponen, ya está en condiciones de ejecutar, pero tiene que estar con la C, porque si ustedes ponen programa, lo pasan de arriba a abajo, pero si ustedes cuando están arriba no ponen C, ejecutar, se va a ejecutar el programa anterior. Entonces eso es importante. Luego, ustedes ponen automático, enter y start. El programa arranca con start. Con enter entro dentro del sistema y start arranca. ¿Ven? Ahí que va a tomar la posición en X100, Z100. Una vez que llegue a X100, Z100 va a arrancar el motor, va a posicionar. Y ahí imagínense que está la pieza trabajando, está haciendo la pieza. Pero bueno, ahora vamos a ver. Una vez en automático o en manual, vamos a tener page up y page down, que es la foto. Pero acá me permite la pantalla cambiarla. Y acá tengo medidas relativas, medidas absolutas de máquina. Esta es la distancia, este es el programa. Puedo tener otra. ¿Ven? Este es otro. Otra pantalla. Después tengo otra pantalla, otra. Esta es donde tengo las medidas en una pequeña dimensión y todo lo que sigue el programa en mayor dimensión. Entonces, ¿qué me va a decir? Que acá cuando termina el menos 72 se va a ir a X35, va a poner X35 acá. ¿Ven? Siempre la posición final. Imagínense que esto es un tope. Llega a menos 72, va a 35. De 35 va a Z3. Ahora, cuando ponga 3, va a pasar al otro tope. Imagínense los pasos del programa como saltos, como órdenes que se dan, solamente que acá se dan órdenes unas con otras. Órdenes una seguida a la otra. Y siempre la posición es la final. Imagínense que yo tengo que llevar a algún lado hasta un cierto tope. Bueno, el tope es 32. Cuando llega a 32, me va a ir a Z2. Van a ver 32, X. Acá menos 72 va a ir a 32. Y después va a ir a Z2. Tomémonos el tiempo. ¿Lo ven? Acá me está marcando que es el programa con una herramienta, pero ese programa va por la mitad. Esto es M3 que está girando hacia las agujas del reloj a una velocidad de 800 RPM. Acá dice 678, que es la velocidad real, porque yo la subo o la bajo de acá. ¿Ven? Ven que yo subo, bajo con el botón. Ven, con este botón subo las velocidades. El porcentaje, ven que acá dice 100%. Ven, ahí va a G1 hasta menos 52. Cuando llega a menos 52 va a pasar a X28. ¿Entienden cómo es el proceso de un programa? Es como tener un tope donde yo llego hasta ahí y baja a la otra parte del programa. Solamente que lo hace en el programa de un CNC uno tras del otro, no espera, como si fuera un torno manual. Bueno, eso es importante. Cambio pantalla, parte del programa, parte de dimensiones relativas, cambio de pantalla, parte del programa, dimensiones absolutas, cambio, posiciones relativas, ceros de máquina, absolutas. ¿Entienden? ¿Ven? Me van cambiando todas las pantallas a mi comodidad. Esta es una pantalla muy cómoda, porque me indica el X y Z y a la vez cómo va a ir la marcha del programa. También yo tengo la parte gráfica. ¿Ven? La parte gráfica pasa el programa y acá está graficando lo que está haciendo, ¿ven? Y acá tengo las coordenadas de la máquina, también para tener las medidas. Y yo con esto, page down o page up, ¿ven? Aumento la proporción y con esto la pongo donde yo quiero. Donde yo quiero pongo el gráfico, ¿ven? Pero acá pongo, ¿ven? Lo agrando. Si yo quiero ver el detalle, bien con page up, lo voy agrandando. Entonces ahí vieron las diferentes pantallas cuando están dando el torno que me permite a mí hacer determinadas cosas.